Obusimu obuhingwireho enyuma, weakness ei tubaire twine nka Boma abaire sponsor abaire sponsor baitu hati otufunire sponsor omuyaka tukunihira bingi nke tiimu buli twali tuli na weakness aba bowlers baitu ha saaha yokuribata endubata nebura obundi nka ba managers sente tibaina abaana tibaina kyokulya baitu at least saaha zinu nkokutukurora tugenda kufunamu ki empinduka habwa sponsor omuyaka tukozere ki era nitumusiima muno. Tugenda kwongera sponsorship eyayongeireho yamaani muno, eyongeireho kikooto muno and twenda kugumiza abahagizi, twenda kugumiza abantu boona, twenda kugumiza abantu boona hariho omupiira gwa Uganda ngu hati bunu target eitunyine agenda this has no tenyine discussion yoona agenda eitunyine eri emwe yonka yokugenda mu top flight niyo Premier League oruzaano orusingayo obukuru omu mupiira gwa Uganda. Boma Football Club we changed direction and the objectives this season after getting this brand sponsorship and the new administration. We want to qualify for the Uganda Premier League with maximum points. So we want to really compete and be the champions of this league. Jonard Conglomerate Investments ateire mu club ya Boma emillioni kikumi. Ekyo tikiri ky'okuzaana omuntu kukwata millioni ze kikumi akaiteka mu club. Esente zinu zigya kutukonyera mu kusasura emisaara, kuliisa, kurolera abasambi, kubasasura allowances. Big League esambwa ihanga lyona. Haroho challenge ya transport. Esente zinu tugya zikolesa kurungi kurora ngu turaningire club enu kandi target yetu season enu eri ogenda mu super. Tukwenda tujoininge ekitaara twikare nitukompitinga nabo omu Big League.